Congratulations, Ria, Tiki and Tiori. Tonight, here is Ria Hall's Te Ahi Kaipo, performed by Teeks, along with the Ngā Tūmanako Kapahaka group. He aha ra pea he hora nei ka kore noa aha ia koe Nā te aha rā koe I mau atu ai Ko te kura Ko ti whero Taku